Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra, maymáva peiméva japysakápe péva ko tembiapóre hína, kóina ñañepyrũjýma ñane rembiapo ko aragua ha'éva hína Ka'ay ha Torã. Mba'éichapa ryke'ykuéra, mba'éiko jeikojoaitemi, péina pende saluda, pende momaitei, Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran, Itapúa, Paraguay guive. Mba'éichapa ryke'y ahupívo che ka'yva, porosaluda, poromomaitei ha enterovetéape ame'ẽ peteĩ lomo jepete. Mba'éicha ñande saludo héra? Eh, abrazo rompe espalda. Oĩetéma ryke'y enterovetéape guarã. Fuerza! Jahareíke hese en alabanza, en adoración al Padre Yahweh. Aníke ñane kangy ryke'ykuéra, aníkena jaheja pe iñe'ẽ porãite osẽ pe ñane akã kotýgui. Aníkena oñantoha ñandéve japiaite imandamientokuéragui, ikatu hag̃uáicha ára ha ára ha'e ojepytaso ñanendie ha oĩ ñanendie, ha avei ta'yrami ha pe mba'e porãeta, bendiciones, tojehykuaao ñande rekove ári. Peichaitéina ryke'y. Sí, ñande rekovéngo en alabanza, en adoración. Péicha ñande jaiko upearãgo ha'e ñande crea. Ñande o che mandu'a yma la asẽ a aporandu la gente-pe mba'erãpa ha'e onase. Ha increíble alguno ve ajapose ndeti pregunta dónde che opara la icamión-re péicha centro-háre. Ha mba'e oĩ poranduséi. Ajapóta ndeti pregunta ha aipota nde sincero porã chendive opa ovaléta chéve. Arekóta iplanilla'i tĩ virome'íre oñemondýi oĩne. Oiko mba'e apoha oiméne he'i che héra. Ja mba'éiko oikuaaséi che ha ndéiko don ma'erã renase acho ha omaña che ha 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 he'i. Ndoikuaái va'e oipuruetei chupe lealmente nopensái vy'a ja. Lo mitãko nopensái la ma'erãpa onase gustoite ha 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 yo mba'éiko omondýi guéi mba'e oara mba'e hína oo Ojoguáta ko ta'anga'i hendyva chara morotĩ che rapicha hendyva chara ipupángo hendyva morotĩ ndéve oguerúva juguete'ikuéra ho ho ho. Oipuruetei ha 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 he'i upépe chamigo. Heẽ ha péicha py'a a veces la oiko la pregunta ha ñane sorprende lo mitã. Ha péva sorprendemi che. Ndoikuaái la a priori lo mitãme aporandúvante primero oduda heẽ ha he'i nde aja. Oñakãpire'ỹi omoĩ porã porã ilénte heẽ oipichy hye heẽ ndoikuaáicha no iñimportante ko péva ñande ryke'y jaikuaa. Ñandéta ma'erã ma'erã Ñandejára ñandejapo heẽ. Ndéiko don ma'erã renase che ndéiko ma'erã Ñandejára ndecrea ha'e alguno-pe heẽ. Ha he'i voi hetaite guapuka la esorprende oĩko chupekuéra. Noimo'ãite oĩ la umía mba'e porandutaha oĩ chupekuéra. Ha upéva nde aĩko la upévare la angete che mandu'águi la ñande ko upearã ñande crea ha'e para alabanza y gloria de su nombre o ñande ñande crea ha'e. Pe leerõ pe Efesios umía hína mba'éicha he'ipaite nde aja. Ha la pinta ha upévango ñande jajapo va'erã aja. Ndaha'éi la alabanza ha jaha japurahéi, japopo, jasapukáive tupaoháre ha upéi katu ñasẽ ha jaha jey jajapo makanada ka'u. Che mandu'ánte voi, máva la upéva pegua lo mitã heta oĩna. Vamos a lavar, vamos a lavar, ombopu ha osẽma umi tiémpope la umi tambor pukuéra. Iporãngo aja la pe Salmo-pe ngo oĩ pe ikatuha aja la bombo platillo kuéra tiko la orekóva upépe ombopúva hikuái. Upéicha ombopu la platillo kuéra ja. Ha umíako iporã pero la peteĩ pararã omoĩ pe mba'éicha tio batería tio oje'éva ndaha'éina pastor Sergio vehículo batería hína. Ndaha'éina che celular batería hína, batería ha'e pe montón tambor ha omoĩ pe che irũ ha ala ombopu ne entende ni la opurahéima ne entendevéi opopopa pe tambor apúpe nemopopopa la oĩta indio ijeýne. Ñañatende ramo umi aĩ la ja'abusaitei. Ani la hatãiterei ipu la ñande ñañerreunihápe umi ñamongueraipa la che che mandu'a mami oĩ la hatãiterei ombopu hikuái la a todo volumen omoĩ. Che irũ asẽ upéicha estrellita eso nentendéi. Héẽ, ni la opurahéima nehendúi. Chaite ipucha. Héẽ. Iyasirũ, eh. Bateri la irovakana ovy'a osẽ va'e alava, omoakã ryapupaite la otopa. Y cómo se la alaba a Yahweh? ¿Cuál es la mejor adoración? Eh, más la mejor adoración iporã chegua reko la mbaraka'i. A ver, bueno, ereko la batería umía ne ombopúna, po volumen bajo ne lo mitã. Eh, ani la imongueraipa la vecino ojekehapa oúma tu municipalidad patrullera ojerepa hína la iñirreuniháne emotĩ jeývo ndaha'éi jeývo upéva. Mm. Ha mba'e tio, no, la mejor adoración, la obediencia lo manda, exactamente. Péa ha'éma hína. Mm. Mba'éta he'ise la eho embopu batería, embopu guitarra eléctrico, embopu la ha'éa, ko che po, ko che mbarakaichagua ojekapa moõi naisã'ỹi moõi, ha upéva tu esẽ ere la mandamiento umía ndovalevéima la mba'éicha digo la ley umía oñevensepáma, héẽ, eiko jey la nde vida vieja, nde vida pecaminosa. No, eso no es alabanza. No. Pángo la, la, ndéko la nde rekovépe voi embotuicha la jaguépe. Eh, oñeñe'ẽ porã nde rehe, eñeha'ãrõ oñeñe'ẽ porã nde rehe. Eh, eh, ani emotĩ la héra. La hérango, ha ita'ýrango oraha la héra aja. Ha ita'ýrango oĩ ñande pype aígui, ha ñandéko uno hendie aígui. Eh, por medio del Rúa del Espíritu. Entonces, umi entrégo jaraha en cuenta. Ha'etéma roike, upéva ningo pe jaha hag̃ua pe ejemplo ha ja la mejor adoración ajague, claro, es la obediencia a su mandamiento. Ha péigo repuraheisérõ repurahéi, eorasérõ eoráta, mm. Embopusérõ la angete ñambopu ave, ave. No, nambopuvéima, yo aitypáta la che, aitypáta la che róga techo. Ay, valeta ya. Embopusérõ upéva embo volumen bajo. Ha pe emoinge chéve la bajo. Eso, es suavecito, eh. Ojoikéma Padre Sergio purahéi. Japuka hag̃ua lo oĩta no, en serio oĩna ahí. Japukakuévo. Jabusáti la ñane musiqueada-kuéra, naiporãi upe ahí. Oporandu osẽ lo oĩta hablando de música, este, oĩti iñeporandu kuri, Ñandévio he'i la mba'etekua ikatúvio ñande jasegi ñahendu la umi ñande mba'eteete ami mba'éicha tio folklore rehegua, ñande cultura pegua, la música ikatúijepio ñande ñahendu umía ha mba'éicha tio notransgredíri aja mi amigo querido la Torá ha ndopurahéi aja cosa ivaieteía ha ocontamina ndéi la ne mente ko. Eh, ñande ojeikuaa mba'éta he'i pe eh, eh, parábola del hijo pródigo, allá. Ou la hijo menor ha la hijo mayor ou ha ohendu, mba'e ohendu he'i, música pu ohendu oikóma la, eh. Ah, bueno, ha que si ndaha'emo'ãi ko ohendu va'ekue himno mba'e hikuái hína, ovy'a hikuái allá, eh, oaperita ou jey la eh, hijo pródigo orepresentaba la Efraín ñande hína allá. La hijo mayor Judá opyta voi kuri pues. Entonces, eh, oĩ el casamiento, Yahshua oho hag̃ua pe casamiento-pe, oje'u vino allá, eh, ojealegra la gente, bueno, me ako odansa hikuái ha ohendu la música mikuéra, la icultura peguakuéra allá, ndojagarramo'ãi ko ohendu umi madianita música umi eh, desastroso ha mba'e allá. Ñande va'e ñatumo'ãi la eh, ñahendu la perreo kuéra mba'e hína allá, eh. Umi epilla oĩvo nde mba'épo purahéi desastre ko purahéi mba'éicha también ahendúta. Ay, ay, ay. No, jajeheja la umi ahí. Ani ñande nahi'ãi ñacontamina la ñande ñandéko pe ñande cerebro, pe ñane apytu'ũ, ñane conciencia, opángo la templo ma oĩ hína. Ha opángo la hi'ãrã siempre ani ñamoingetei la porquería upépe. Ha'ete eráma. Oĩma ryke'y. Este edición número 70. Ea, peve sí, ñaguapy ñane tambor che. Edición número 70 de Ka'ay ha Torã. 70, 70, 70, jahupytýva oĩta. Aplauso Gloria Yahweh. Gracias Yahweh. Malmina en el nombre de Yahushua HaMashiach. Edición número 70 lo mitã. Péicha jejopytaso pende ykére upéva ko estudio ha'éva hína Estudio en Guaraní de la Torá ryke'y. Edición número 70 Ro Emilio Vázquez Yahweh ndive, Yahshua ndive, ha avei ñanepytyvõ ave ko tembiapópe Pastor Sergio. Felicidades mante enterovete ave. Ha'éma hína, ja setenteáva lo oĩta. Malmina hína. Ha jaike ko'ág̃a Gálatas capítulo 5 versículo 5. Mba'éiko peteĩ jaikuaami ka'arukuemi oja'umimía hína. Ya finami ñande ahy'o etaite ambopu la trompeta batería ere ere abajo entonces che ahy'o porã además. Mi ki'indygua mba'e che rendu. Héẽ, umi aiko ikatu ág̃a nde oukuévo ru ñande la kuake medio litromi pe eíra vove. Mba'éichata osẽ che la batería umía la che ahy'o porãiterei aja. Héẽ, radiador entero ma osẽta che gueru hína. He'i el apóstol Pablo mba'e mba'e jey hína ave, héẽ, ndaipochýi mba'épa hína ko te día. A veces ñande ja'oimi ha a veces oñetranquilisa. Capítulo 5, Ka'ay ha Torá lo mitã hína péva. Robert Emilio Vázquez ndivei a través de Radio Guasa, Ka'ay ha Torá ha'etéva hína. Radio Guasa rupive, Ka'ay ha Torá, Robert Emilio Vázquez ndivei. Oĩetéma jaha tuese atopáma. Héẽ, propaganda aja ahekami che ala che aja che. Héẽ, oĩmbaitéva la equipo hína. Tekóta la radio mba'e ahí la peme'ẽ osẽ la consola kuéra umi aiko mba'e ya osambi ojejapóta hína. Mba'éiko he'i ave hína jamo iporã ñande Biblia ave porque pe aiguto'íta hína. Héẽ, 5, 5 Gálatas. Ñande ningo he'i el apóstol Pablo, pe jaguereko pe espíritu. Ha upe espíritu pa'ũme, ñande espíritu pa'ũme jaguereko avei peteĩ esperanza ha peteĩ jerovia ñaha'arõha hína upe ambue ojapóta iporãnguete ndoguata'ykemo'ãia, oguerúta tekojoja, justicia. Jami Ápe he'i, Pues nosotros por el Espíritu aguardamos por fe la esperanza de la justicia. Héẽ. Ápe otra versión. Péicha aikuaa leéi porque oĩ py alguno nde leéi. Mba'éichata la nde leéingo ñande ñane versión pe amo aja. Porque nosotros en nuestro espíritu tenemos la esperanza de ser declarado justo por la fe. He'i péva. Héẽ. Ella. Hesakãvéma ñande, péva ko alguno oipuruse mo'ãi hína py he'i hag̃ua hechápa justo por la fe, hépa la ley, mba'épa hína py. Jahejamína upéva de lado. Eh, la upéve la, eh, eh, la he'iséva ñande hína pe ñande espíritu, eh, pe ñande rekove, ñane ánima. Eh, upéva, upépe oĩ peteĩ eh, esperanza, tekove ñeha'arõ, eh, esperanza, mba'e ñeha'arõ. Eh, que pejerovia rupi Ñande jaguerekoha hína pe, jaguerekotaha hína pe tekojoja. Héẽ. Ou ha óra Yahshua ha Mashiach jey, oĩtaha peteĩ tekojoja iky'a'ỹva, justicia. Héẽ. Ha upe aja ñande jareko esperanza he'i, pe ñande rekovépe. Héẽ. Ha pa ñande jaikuaa, jaikuaa porã. Ou ha óra ha'éngo aja oñe ndaiporimo'ãi upépe corrupción, ni la ñande cuerpo voi ndaicorruptomo'ãi. Todo se va, se va a convertir en justicia, mi querido oyente. Mm, ha pe 5, 6 mba'e he'i. 5, 6 he'i, este, Yahshua HaMashiach-pe ñaime vove, Upe ñekytĩ'i, circuncisión-pe hína. Héẽ. Eh, upéva ningo ndaha'éi la ovalepavéma, ha katu upe ñekytĩ'i'ỹ avei. Ko'ã mba'e ningo ndaha'éi la ovaletereivéma mba'evéramo. Katu upe jerovia, héẽ, upe jerovia oúva hína upe Tembiapo mborayhu rupive jajapóva, upéva la ovalea. Mba'éicha? Porque en el Mesías Yahshua, ni la circuncisión vale algo, ni la incircuncisión, sino la fe que obra por el amor. Jaike jeýma la circuncisión lo oĩta. Ha péako upéichata oĩ hína, porque péako ko capítulo 5 unos cuantos versículo-pe oñe'ẽ la circuncisión-re. Ha mba'éiko he'i el apóstol Pablo? A ver, no, anína peẽ peimo'ãti la pende peñecircuncida hague pene importanteve o la peẽ pene circuncisión iñimportante la pejesalva hag̃ua hína he'i. La circuncisión, ni tampoco ani peimo'ã la napejecircuncidári la pejesalváta. No, no, no. Umíva ndaha'éi ko'ág̃a la iñimportante, la jaikétavo la tema de, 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 de salvación-pe. Jaikétavo la, la, tema, la, la tema de ñepysyrõ, jesalvápe. No, no, no. Pépe ndoikéi hína la pe ñande parte íntima kuimba'ekuéra ñekytĩ'i, circuncisión. No, no, no. Ani upéva ñane ña, ña, ñañemborususe, ñañembotoritose, ñañembochukose, porque upéva he'i, no. Ko'ápe ndoikéi upéva. Yahshua HaMashiach-pe upéva ndoikói. Ndaha, nde nerekóiramo jerovia hese ha rejeroviátaramo la obra de la leikuérare ha la nde ejeroviátaramo ndejehe ha la mandamiento rekumpli haguére ha la upéva rekumpli haguére rejesalva hag̃ua, bueno, upéve hendy nendie, porque en el Mashiach, no, ndahakatumo'ãi. Mba'ére, mba'ére ha'e he'i péva? Porque hetágui oĩ ombo'e va'ekue penemandu'ápa lo mitã. Peẽ peñecircuncida va'erã ha pekumpli va'erã la mandamiento completo he'i ha ikatu hag̃uáicha pereko la salvación he'i. Lo mímonte peguerovia Yahshua-pe. Bueno, entonces el apóstol Pablo he'i, no, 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 ndaha'éi la upeichaitei ryke. Mm. Porque en el Mashiach Yahshua ni la circuncisión vale algo, ni la incircuncisión, sino la fe que obra por el amor. La fe que obra por el amor, he'i. O sea, jamboyke'imína la oiméramo nde eñecircuncida ha upéva rupi nde nde ejejustifikase delante del Padre. Upéva rupi nde erekose, erehupytyse la pacto, reikese la nuevo pacto-pe, por la circuncisión erehupytyse la salvación, la reinado, nambrena, ere erea. Pero, ápe el apóstol Pablo he'i, no, jaheja upéva de lado. Nde oiméramo eñecircuncida ani péva ñamoinge ápeti. Ha nde neñecircuncidáirõ eki'ĩnte nde ahí, nde pé'a ndovaléi ko'ápete. Ko'ápe che disculpáta. Ko'ápe la pene ñekytĩ nokontamo'ãi peẽme, porque ápe la ovaléa la Yahshua ojapo va'ekue. Upéva hína la tema. Héẽ, upéva la he'íva hína upépe guyra aja. Héẽ, una vez que ñande jaacepta kuri Masías-pe ha ñañemoñapymika, inmersión, bautismo, jajapo hérape. Héẽ, ha upépe ngo he'i ñande, ñande ñañecircuncidaha avei hendie kuri. Héẽ, ñande he'i ha'e pe upépe ovale ñande hína pe ha'e oñecircuncidárõ guare, entonces ñande ñañecircuncidái hendie porque ñande ñaime hendie bautismo-pe uno. Ha ñande ñande jarekosevéima peteĩ necesidad, ndajarekovéima peteĩ necesidad la ñañecircuncida hag̃ua aja, ni peteĩ kuimba'e po ndikatúi opoko la ñande parte íntima-re ñandecircuncida hag̃ua, upéva ja ndovalevéima. Upéva pe kuimba'e opokóva ñanderehe ha ñanekytĩ opa ojapo reítama, porque upéva ja nokontavéima ko'ág̃a. Mba'éichata español-pe, ya no tenemos necesidad de una circuncisión humana carnal hecha por mano de hombre, ja'e porãse g̃uarã ja. Opavave ñande ñantende avei la upéva circuncisión pues osimboliságui peteĩ corte ha derramamiento de sangre para un pacto, aja. Ha entonces avei osimbolisa que pe oipe'ávo pe nde ro'o'i michĩmi, nde pire'i michĩmi, pe hasyvehágui compañero upéva osimbolisa hína pe pecado ojeía ñandehegui ko hasy hína. Duele sacar el pecado de nosotros, pero hay que hacerlo. Upéva osimbolisa upéva. Ha entonces pe tuvy oñehẽvape oñecircuncida vove, upéva oreko que ver con el pacto avei. Entonces upéva pe pacto, upéva pe pacto de la circuncisión, pues la circuncisión era una señal de un pacto allá. Entonces upéva ja ko'ág̃a Yahshua ojapopáma he'i, ñande ma'ã jajapovétama. Marãiko ñande ñañekytĩvétama, marãiko ñande ja jajeho'o'ovétama, katu Yahshua HaMashiach rupi jajapóma va'ekue upéva jajebautizárõ hendive jaaceptárõ chupe, héẽ, ñañaĩma ñande ahí circuncidado he'i. Héẽ, ha'e oñecircuncidárõ guare, lítoma ñande ahí porque jajebautiza hendive. Colosenses 2.11 oĩva. Ha hetaite veces jalee. Entonces, upéva che la explicación nde. Ha mba'éiko pe ko circuncisión entonces osimboliza umía ja avei ñantendeve hag̃ua mba'éichapa ja pe inclinación carnal pe cuerpo pecaminoso jarekóva hína. Péva niko ojeívy la en la circuncisión de Mashiach jajapo ja. Ha oñecircuncidávo guare ojepire'o guare ojei la pe pecado ñande jarekóva hína pe pe tendencia carnal ñande jarekóva hína pe ñande cuerpo-re, pe ñande ñande humanamente, carnalmente nde jaikose ha lo espiritual ndajajaposéi. Upéva guare he'i ojeíma ñandehegui hína osimbolisa la circuncisión de Yahshua ombosimboliza upéva he'i ra'e. Upéva la he'i ñande hína upépe. Entonces, ñande ñañecircuncida jeýrõ ñanega, entonces la Yahshua ojapo va'ekue ñande vése, o que la ñande ñanderehe oiko va'ekue, héẽ, en Yahshua. Mba'e he'i ñande? En Yahshua fuimos circuncidados. Ha nde ejecircuncida jeýrõ enegapaitéma umíagui. Ha pe tuguy oñehẽva hína eñohẽ jeýta iko nde ruguy peteĩ pactorã. Marã iko si ha'e ja oñohẽma la huguy. O sea que ndovaléi pio entonces ha'e la ojapo va'ekue ha'e la circuncisión ñanderehe. Ha ñande ñañapymírõ guare ha oñecircuncidárõ guare ñañecircuncida ñande ahí he'ívo ndovaléi pio upéva. Ha pe huguy ha'e oñohẽ va'ekue por el nuevo pacto ñande jaike hag̃ua la nuevo pacto upéicha oĩ upéva ndovaléi porque ñande jajapo jey hína umíva. Ha upévare ko oiko kueheve ja'égui la nde ñecircuncidáta necumplipaite la ley entonces porque Yahshua ojapo va'ekue ndovaléi mba'evégui. Nekontái ra'e. Peligroso péva. Entonces, péva pe motivo-re he'i el apóstol Pablo, no, la nde reimérõ circuncidado o nereimérõ circuncidado, no, upéva ápe ndoikéi, Yahshua ja okumplipáma, Yahshua rupi ñande jareko la pacto, Yahshua rupi ñande la ñande pecado oveve, osẽ la vida, la tendencia carnal pecaminosa ja'e chupe, ha ja, ha jaiko ko'ág̃a en espíritu cumpliendo los mandamientos, según Romanos 8, 7. Sí, ha Yahshua rupi memeténgo hína ko'ág̃a, pues ha'éngo la protagonista. Ñandéko ñande jajapo jeýrõ umi obra de la ley umía, o jajapo jeýrõ algunos mandamientos osimbolisa va'ekue chupe hína, ñande jakumpli jeýrõ upéva lo mismo que ha'e ndoúi va'ekue. Upévare py el apóstol Pablo he'i, no, ani pemakaneáti la pene ndajepe-circuncidáirõ o oimérõ oĩ oñecircuncida, peñetranquilisa ñande. Ko'ág̃a ndoikéina ko'ág̃a he'i. Sino he'i, la fe que obra por el amor, he'i, péa la importante, pe mborayhu ojapoka ñande mba'e porã. Ha upe mba'e porã ñande jajapóva hína, pe obra ñande jajapóva pe mborayhu rupive, mba'éa upéva? ¿Qué se entiende por la fe que obra por el amor? Alguno ko he'i echáva, ñande ko'ág̃a amor nde marã, ñande ko'ág̃a jajoayhupánte marã, ha upépe jakumplipaitéma naikotevẽvéima ni un mandamiento ñande ñamaña, oñentende vai péa. ¿Cómo se entiende esto? La fe que obra por el amor, mba'éicha ñantende péa? Ha upearã nde emañarã, mba'éata la fe, mba'éata la obra de fe por amor, mba'éa la ñande jajapova'erã por obra la jahayhúramo añetehápe la Ñandejára Jaguépe ha ita'ýrape, mba'e jajapova'erã ha jahayhúramo la ñande prójimo. Upéva emaña segunda de Juan 5, 2, 3-pe. Segunda de Juan 5, 2, 3-pe lo mitã. Segunda de Juan 5, 2, 3 y jaikuápe oforsa ñande predicación, che ogua'ína oñemanifesta. Segunda de Juan, ápe kóma hína, 5, 2, Segunda de Juan 5, 2, 3 he'i. En esto conocemos que amamos a los hijos de Elohim Yahweh, cuando amamos a Elohim y guardamos sus mandamientos. He'i. Péape ñande jaikuaa ñande jahayhu, ñande jahayhuha umi Ñandejára ra'ykuérape. He'i. Ñande jahayhúrõ Yahweh-pe, mba'éicha ñande jaikuaa he'i ñañengatúramo ha japracticáramo la imandamiento. Péva oĩ Nuevo Testamento-pe, máiko péva he'i Juan he'i ñande jajapova'erã la mandamiento, jacumpli'arã la mandamiento, porque péva jacumplíramo ñande jahechaka la ñande prójimo-pe, ñande hermano-kuérape ha jahechaka Ñandejárape Yahweh-pe, ñande jahayhuha chupe, ñande ñañengatúramo ñane korasõpe la imandamiento ha'e oscribi'akue oĩ ha jajapóramo he'i. Upéi versículo 3-pe he'i, Péa ha'e la mborayhu Ñandejára pegua, ñande ñañengatu ñane korasõme ha jajapo pe imandamiénto, pórke la imandamiénto ndaha'éi la hasyetereíva, he'i oĩ. Ha la pítacha! Pues este el amor a Elohim, que guardemos sus mandamientos, y sus mandamientos no son gravosos. Ápe he'i, Pues este es el amor a Dios, que guardemos sus mandamientos, y sus mandamientos no son gravosos. Ápe he'i ñande el apóstol Juan oñevensepáma la mandamiento aníke pekumplíri. Héẽ, no, ni Juan, ni Pedro, ni Pablo, ni Yahshua, ha'ekuéra nañanembo'éikuri la mandamiento oñevensepámaha. Héẽ, upévare py la ápe ñande ñantende arã py'apy, lo mitã olee py he'i, Ah, no, ko'ápe ngo la fe que obra por el amor tema. Ha mba'éva la fe que obra por el amor? El cumplimiento de los mandamientos de Yahweh, según segunda de Juan 5, 2, 3. Ha pe ja upévare ikatu ñambojoapy Primera de Corintios 7, 19 lo mitã, upéve Jatopáta peteĩ información iñimportanteterei avei. Primera de Corintios 7, 19. A ver, jaháta chupe. Primera de Corintios 7, 19. Edición número 70 de Ka'ay ha Tura. Maimiete, vicha. Gracias, Oper. Ahí, radio, radio WhatsApp. Ahí está. Moõ oĩna propaganda aja vy'a heka okañy moĩche. Primera de Corintios, obvio. 7:19, aquí está. La circuncisión nada es y la incircuncisión nada es. Más he'i péa. Chéngo che mondýi péa guria heka la versión original pe ha la misma cosa nde ahí he'i la Reina Valera pe he'i. Ko'ápe por lo menos ndojoavýi hívi. Sino el guardar los mandamientos de Dios he'i Reina Valera. Jajopýke ñane akã lo mitã. Héẽ, aníketei. Héẽ. Upe tete ñekytĩ'ĩ. Héẽ. Pejekuaruha rupive kuimba'ekuéra pegua. Oñe'ẽ hína. Péva ndaha'éi mba'eve. Nikatu noñekytĩri ramo la nde rete pe rekuaruha rupigua. Péva ndaha'éi mba'eve, sino katu upe ekumpli pe mandamiénto Ñandejára Yahweh ome'ẽ va'ekue, péva la ovalea. Iyachirũra! Ápe la mandamiénto nokumpliséi, héẽ. Ha umi ombo'éva hína sí o sí, héẽ, jetapa ipópe okorréva hína ha omuñáma iñermanítope, héẽ. Qué bárbaro. Pe pemombomi la pende jetapa pe pe peho petrosa chupe algún otra cosa, pero menos la menos la petrosasea lo mitã. No, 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 no. Ápe jahejáta péa. El apóstol Pablo iclaroitereíma péa, ja oñe'ẽ porãiteíma ningo ñande, ja oikuaauka porãiteíma ñande la mba'eichaitéva hína péa ja. Oñe'ẽ moõi ñande la mandamiento umíva noñevenseiha avei ha Maimína, he'íma ñande umíva ha ñambojoaju ótro ñande ótro versículore, ótro discípulo, ótro apóstol, ha el mímombánte oho chupe hikuái la mandamiento noñevenséi. Ha ápe apóstol Pablo he'i jey ñande, ani, anína lo mitã, anína la péicha jaikóti la jajoakusa, chéko añecircuncida, nde neñecircuncidái, che la aime la promésape, nde nereiméi. Ay, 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 jajehapámana ko'ã mba'égui, naiporãvéima upévango ja ndovalevéima hína, he'i chupe. Péa la ndoikói hína ko'ág̃a. Péape ndaikatúi ñande jajoakusa, más todavía gentiles injertado. Más todavía gentiles injertado. Pépe hína la oĩ la tema ryke'ykuéra. Ha upéipe, mba'éicha tio Gálatas 5, 7 pe he'i, a las pintas he'i, peẽ niko, peẽ opeguata porã kuri peiko pe mbo'epy añeteteguápe he'i. Maimína, máva oaparese pende rapépe ha pende joko ha pende estorva, ani hag̃ua pe-obedeséti pe mandamiento del amor por obra del amor, eh? Pe, pejerovia peẽ peguerekóva pe mandamiento por obra del amor, eh? Máiko pene, pene, ou pene mbotavy, pene mbo'epa otra cosa. Omoinge jeými pene akãme hikuái la pejapóva la circuncisión, pe, pe, pe obra de la ley, peho jeýtaiko umíape. Máiko la pende estorbáva. Hecháiko la religión mba'éichapa estorbo. Pehecháiko hína ryke'y la ndoúi a la Yahweh-gui ha la noĩri a la Torápe, ha la nombo'éi akue ko'ã discípulo ha la oúva oñemi oñemomaestrogua'úva oporombo'éa, estorbo. Estorbo! Héẽ, mba'éiko he'ise upéva? Héẽ, nemolestácha, ndikatúi ejapo chugui mba'eve, nde travapa, héẽ, neñapytĩmba, estorbo. Así es que anive javale, anive ja'e falsa doctrina, anive ñambo'e la noĩri a la Biblia-pe, anive ñambo'e la noĩri a la kuatia, Ñandejára Yahweh kuatiañe'ẽme, porque upépe ñande estorbo, jasẽmína. Héẽ, ñande deprovechomi rãngo anive la oiko ñandehegui la estorbo. Che porombo'e vaipárõ che peteĩ estorbo hína. Más he'i la palabra-pe oĩ, pépe Pablo he'i hína. O sea, ndéiko he'i gústota nde la ehendu hína la eikuaa porãma nde ejapói arã, ne embo'éi arã ha ne rova'atã esegi embo'e hína. Estorbo tuja igual, ne eñeme'ẽi pio en cuenta. Eñemoakãkuchumína ha, bueno, ko'ág̃a natoiko ndehegui instrumento útil ajague ani la estorbo. estorbo del reino. Hii! Socorro che ha. Nde kyhyjéi. Che aryryipaitéma oĩ péicha ahendu hína ko'ã mba'e che ja añetranquilizáma oĩ. No, jasẽa ko pe pya'e oĩ. Chéko primera vez ahendu guare ko'ã enseñanza. Mba'eichaite opya'etei arrenunciapaite la falsa doctrina. Al toque oĩ. Taipochy la ipochýva, ipochy chendie la apóstol, ipochy chendie la profeta, ipochy chendie la diácono, ipochy chendie la pastor, nambréna, ipochypa chendie la oĩva. Presbiterio, concilio, nambréna. Mba'éiko che ajapóta la verdad. Che ndaikoséi la de estorbo. Porque estorbo porã ñande jambo'evaipaite, ñande ojastorva pe ñande rapichápe pono ojesalva. Mba'épa he'i Yahshua ra'e una parte umi fariseo saduceo kuérape jepe he'i akuéra. Peẽngo ndapeikéi he'i ha pende kúlpare umi peẽ pembo'évape ndoikéi avei. Ustedes no entran ni dejan entrar a los demás he'i. Socorro cha. Mba'épe ñapytĩa pende ajúrape pende teĩ piedra de molino mba'e pemombo amo. Ikuentave upéva he'i. Jehová, o sea. Ala estorbo mba'épa oha'arõ chupe hína. Divárova che. Che ndaikoseiete la de estorbo en el reino. Ñe'ãgui ñande jaaporta algo. Ñapensamína lo mitã mba'éva. Estorbo hína ñande, tépa jaaporta algo positivo en el reino de Yahweh. Ñambo'e porãva hína, tépa jajavypa. Ha oime ojajavy ko'ág̃a jajekorrehi. Japoromboligápa ojejapo hag̃ua oĩ'ỹva la palabra-pe? Japoromboligápa hína jambo'e hag̃ua religión de hombre, instrucción de hombre, doctrina de hombre, térãpa la añetetehápe jambo'e porã la instrucción de Yahweh, que es la Torah, los mandamientos, las leyes, umíapa hína los consejos de Yahweh. Péicha oĩ, ndaha'éi estorbo. Así es que a pensar, jakalkula porãke lo mitã. Oĩetéma, péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko aragua maymáva oĩ va'ekue penendive ko tembiapo rupive, ro'etemi rupa congregación remanente de Israel pegua táva Fran Itapúa Paravíve, ha'éva peẽme jajotopáta vokoieténte ha upe ko ka'ay ñane programa Ka'ay ha Torá. Shalom.